Molweni family yasekhaya, isendim iRastalen leCountry kwakhona. Ndiyathemba kuhle ngoba kusekuhle nakuthi sonwabile. Namhlanje bendifuna sithetheni ngale nduku le niyibona apha eskrinini. Igama lale nduku niyibona apha eskrinini, amaZulu athi sisicishamlilo. Thina maXhosa sithi sisicimamlilo. Ehe, isicishamlilo si-good kakhulu. Yabona xa uxoxa ityala, i-case e-court, ityala olibona uba alide licime okanye alide libheke ndawo kwaye lishushu lingakwenzela like amanyala enyoka. Isicishamlilo sikufanele wena for ususa elo tyala elo. Ngaba uneenyawo ezibuhlungu, zidumbile iinyawo zakho, ziyatshisa okanye zifakwe emanzini ashushu, isicishamlilo sikufanele wena. Siphinde isicishamlilo sincede kwikhaya apho kungekho xolo kuyo, lizisa uxolo. Kwi-relationship apho kungekho xolo kuyo, lizisa uxolo. Ingaba udikiwe uxabana ne-family member okanye nomntu o-close kuye, isicimamlilo sikufanele wena, kuzobakho uxolo. Yes. Siphinde sikukhusele emimoyeni emdaka, siphinde sicoce umoya wakho xa umdaka, siphinde simenze ube clean. Kanti siyadityaniswa neminye imithi yokhupha izichitho, amashwa, amabhadi. Injalo ke family yasekhaya, sisaphethe isicishamlilo. Ndithi mandiphele ke apho, ndingathethi deske ndidike iindlebe zam ngoba zinintsi kakhulu into ezincedwe sesicishamlilo. Ukuba ungumtsheke kule content, ndicela uzincede ucofe u-follow. Sifundisa abantu ngamachiza esintu. Ukuba uyazazi u-interested ngokufunda ngamachiza esintu, yi-content yakho le. Cofa u-follow so that i-next video siyipostayo izokwazi ukuyibona wena, ngoba uba ngabana ucofa ngo-follow, i-possibility yoba ungaphinde usibone ikhona. One love.